ene fie ye nya give us Herbal center for ewa ha omba beboa ye na ya hwe ya promodin mu nnu ahodo a won mo na so akopa bi hye nso say ye beko independence square so de ekoso wo ho oba pani na nakonedu agema rollers na yie no ye de bebro wa Adom TV nti nyi free ha ye ntie we mra sisie medofo me mu akwaba libi aboko de give us Herbal center dog nso ho ye nyame Adom ye da say ye hwenu awu adwama so alright me da say bo so anti ahwefo na no pay ma me fan chia kase en fama mo enfenfi give us Herbal center akache Dr. Solomon Kwabi wono na ye kofa ba ne na no for Edema give us Herbal center say ye fan chia kase en fama obi bia na o say ye fa akwanya wensu ne fa ya akọ kase pa en fama kunedo agima Rollins ebusua ene Ghana ebusua nyina so say ne de say wa kan di ase ekọ hoba ti e ba ne abeto aso ye na se ne mu akwaba pacho yentio ete musua ma ye na masibio na ye nsa ma munyina akwaba nsa ma munyina achen na give us Herbal center en musa aka tom no bro na emfempe no na dio no anum so no abawie ye bro nye no mu a ene eja ye bebewre nyame Adom afiti adwoada ye be na apomodin ne de so ma ne ye wadi hiade kase pa se ne eja odo ho bata yen fiti afi a hya se opepon bosumi no mu a ma eja ye de ko wie eyo benim bosumi no mu ewo mfimpe no na dio no numu ba joko so ama apomodin na ntumi wie peye enti wo yo ba na wo hwe me wo ye bema na wo tie me na wo hwe anhwe me a ena no pe no me no edi eye give us Herbal mixture no ho enkomo give us Herbal mixture no eno ho enkomo ena me no edi no ene anope na obi wo ho ma wo tie me a wo hwe me obeka so na nse wo ho na ne nse nyina ye titiriti wo so adem kakra pe na ne nse nyina agene e wo ho no obi nso wo no tenase na wode ne na sisi wo akra na ne nansi nyina tai wo gine hu biara enya ade a eyeye na de bia na wo complain na wo kasa ekoba ne sana eyesu ni bani ni ye binumu a eya ye da ne dinti na ye kokofa wenu nyina no etumi ede ye ba obi wo ho no anajude suo edidie anwa edidie bebre mojanam awie bebre mepacho eno na ye kotwetwe we nyina no eye etumi ede ba na se we nyina nso ko wie na moja na eno endie fusane ye wo wuntini no mu no eno ntina ho no se na ase na ananse achew wo ho no so na nyina no aye titiriti se moja ne ndie fusane enko ni pedua akwa no ho no na eno na ye kokofa sa ha no ede etumi ede brew etu beka ena ananse acheme na ena ananse asomensa ena asasabro de ne ho agemo be ba cho enye sasabro eye moja no ena ndie fusane mfa wuntini no mu eye enti sa ni pedua akwa ho no ba bi no na me no eka se no ho no akosensen na ho no ayiri sei eno na ya akwakọ wie kire na ase ananse achew enti we draw here na no pay give us Herbal mixture give us Herbal mixture eno na wo kọ no ma moja na agbo apo ewo wuntini no mu no moja na fi ai wo ni pedua no mu a ema no entumi ndie frusane ye no ekonane ni nyina ede amawo na afi moja no etumi edie frusane ewo ni pedua no mu se na ebre na edo nyina no ebetumi aboa wo enti obi biara ode ni nansi ogakra na nansi nyina tai na ni nansi nyina yeyere no pepacho we draw here give us Herbal mixture wa otai complain ena me nsa nyina yetitiriti ena anansi aso me nsa no pepacho we draw here give us Herbal mixture kona ko tobi nanom nanu na betumi aboa o ema moja na tumi edi efusane ye ewo wuntine no mu give us Herbal mixture me ni udi nkomo yi enye na ukọ Herbal shop pharmaceutical shop licensed chemical shop and maybe a din komo ye ton adro bia na be ba cho obetumi anya bia wo hono mo ato manu go so america say bia be pese obefre yen na senia wo yare ni ye wo no wetumi ebisam ye na ye din kire mo eche ne amede ma wo edumi dia ma wo anase bia ya wo empate mo bro no wo pe bia betumi anya adro no bia ato a be ba cho 0543 222470 0543 222470 now only give us Herbal center for any enkomo yenrei emofro mo di vinche dumie no eko etumi nom obanum bemanum se na betumi aboa ema ebre ne nipode ni nyina no etumi enya ahoden na ye ko wurabro nya mu nso de so ma wonum etoso
so many nipadua etumi gina brane ene kata ade be chi menum ato ena menum enyeme de ena metie aduane mpampa na ebon me no be ba cho ye be se wo ni eye etiridie yare ye be se wo ni malaria fever eto kwanta mompai ebreye mu enti obi biara utai complaining anase wo be hu sunsanso ahodo wo be kwa yarsabia akwakoye hwehwemu ne ya kire se etiridi ensuo no bi ewo nipadua no mu anase wo yare na wo de baye no ene kofa bae eye etiridi malaria anase fever no we draw here give us herbal mixture give us a entontumi eden eda ho eno ene betumi aboa wo enti bomodin nanu adupa na fasiesie ni pedua no ma ni pedua no entumi gina brane ma ebrane edro nyina no ahoɔden pa no etumi awo ho mema malaria mema fever enji ni pedua no ede emfa mboso enfikyire honom no adwa no so honom no ogatem honom no eno ne yakɔ twetwe saa yare ni nyina de eba de bia me no di kwa me kajo se na se entontom no ekon mu no mope wo mu fili o pa ntima kan so na me de me ekon mu me kai mu de ekon wo me office ekon wo ba cho uni me bre ene e don beka entima give us herbal mixture ebi wo ofie ebi da o kai mu o bag mu eya afa no se wa no no de no we di ewie na opa bibia no no ma ne nye give us herbal mixture give us antontom da ho eno ene betumi abo na bibia no etumi akonkan ena no peye pa ma me fa give us cold capsules and after the P capsules no emfa ensoro so and then they amount for the do na complaining and na misisi and na mitinasi kakra and na misisi erimedre and na misisi mo hyehyeme and na misisi ye me ya e ba cho enuane ayedi enwuma hodo ayeye obi wo no ma de bia no wokoto na wo pagya nade akese no wo de koba obi wo no ma wo pagya nesoa obi wo so tenase a wakwa anopa akwakwa tenase agise nwume no onum no nan ansa na sorry aba fo hwehwem so tun se wo tenase don hwemienu don hwemiense bia na se otumi sorry na wo tenetene wo mpomu se na betumi abo ama nipadua no